ungil sils el mer kau. E tia el domes er ngii er chelecha el program a kuk program er a Kausisechakl. Me ak kmal mereng a suliu el kuk mo sebeched el mo dmak er tia el kuk ngii a beches el program. Ngar tia er chelechang a kmal di uaisei el kom locha omes er kemam e locha lotkii sel mlo merek el program. Aki dirrek el lmuut el ngar tiang el mengedecheduch el chelecha el taem e a president er se er a etiu el kebesengil er chelecha el ongeai el buil, se er a August 9, e ng mlo das er a budget, sel cherrengelel a iosang er a government er a beluu er a Belau el mo er a Olbiil er a Kelulau. Me a klungel sel budget a mle authorize er a over, a mle request er a authorization of over $102 million. E request er a appropriation er a $91.5 million. Kid a medengei el uasei tia kid el budget a dirrek el olecholt el uasei a klisichel a collection e kede locha mo subechir a 94.5 million. Ng di kede di mlo appropriate er a 91.5 million. Kede ousbech tia kid el program e dirrek el kora mo soiseb er a chelsel tia el budget, le sel klou el budget a beluu er a Belau a dirrek el debo er a chelsel e kede dirrek el ngar er ngii a ikel beldeklel a ikel bek el state, me a meklungel a budget el national government a oltobed el mo er a ikakid el state. Ng dirrek el mo er ngii a techelled el kuk mo soiseb er a ikakid el state. E mo kuk mo touch a bebil er a examples er a budget er a ikakid el state. Ng di a uchei er a bo er a program e di nguu tia el techall e dirrek el bo introduce er tirka el guest er kid, e tirka a ulebengked er sel mlo merek el program. A di ngka el ngar tiang, ngka a publisher er a Tia Belau, a chad er a llach el Mister Moses Uludong. Ngka el ngar tiang a dodengelii, ngka a sel debo er a tekoi er a budget, tia el iosang er a beluu er a Belau, me a dirrek el mle minister er a administration, sei kid el taem a minister administration er a kot el government er a institution er a government er a beluu er a Belau, under er a administration er a Remeliik, e dirrek el meketeket el taem el oureor er a federal. Me a dirrek el co-host er tia el program, a Mister Joel Toribiong. Me ak di nguu el mei er tiang e kuidii tia el mic e le kora Mister Toribiong, me ng kora, a kuk kora mo mechelii tia el cheldecheduch e doba el meliu. Oi, ke mesulang e Kambes e ungil ta sils el mei er a bek el chad. A kumdasu e ng kired el continue er sel subject el dosaod er ngii er tia el mlo merek er a tekoi er a state financial status. Ng kuk mlo er ngii a techellek el mo nguu a budget er a beluu er a Ngcheangel. Me sel debo er sel budget er a beluu er a Ngcheangel er chelecha el 2018, tia KYPL number 16-11-6R. E tiang a unified budget er a beluu er a Ngcheangel, $736,755.93. Three quarters of a million dollars. Three quarters of a million dollars. E sel obo er sel, diak sal mo detail er ngii, ak di ngar er a ikel mo, kumdasu mo klou a belkul tekoi er a chelsel. A ududir a rechad el oureor er a government er a Ngcheangel a $578,565. A ikel ududir, me a benefits er tir, me a services er tir, me a cheral a cheluchir, me a cheral a bilsengir, me a cheral a dengki er tir, me a ngerang a mo dmak e ng ngar er a 6 el dart, 578,000. Me ak kora mlo semeriar me ak luluut el kora go through tia el budget. E sel debo er a ikel kuk ua el program er a beluu er a Ngcheangel er chelecha el 2018, e ng ak di mo kmo ng ngar er ngii a Constitution Day, Constitutional Day, boat operation maintenance, road maintenance, building and boat infra maintenance, incentive er a scholarship, youth program, lunch program, chelub eradication, me a di chimo el project er a beluu er a Ngcheangel er chelecha el 2018, a repair a bai er a, se ng bai er ker? Ng ngar er ngii a ngklel, ng bai er a Ngerbesang. Out of 733,000, e ng ngar er ngii a revenue er a rechad er a Ngcheangel el kesai, le ng 423,000 telang a appropriate er ngii a national government el mo er tir. E ng aikei kid el, me ng a sel kora di issue el soak el di lmuut el di omeklatk er ngii er kid a uaseng, aika el state a diak longerker. Ng diak a incentive er tir el omdasu el uasei, kede nguu tia el euid el dart el telael el mei e de rellii a kmo ngerang. Kede di ngar er a maintenance me a ulekum er a tekoi me ng collapse a republic, a state a locha kot el collapse er aika kuk me kede kora ngar er sel subject. E dirrek el mlo er sei kid e mo er a, osmech el kuk nguu a copy er a budget er a beluu er a Ngeremlengui. Me ng soak el di meskemiu a number er a beluu er a Ngeremlengui er se er a January er a 1984, se ongedei el government er a beluu er a Ngeremlengui. Mle 164,000 authorized to be appropriated. El chelecha el taem e ng 666,833. Ng bo kora ngar er a mle dart el telael, e chelechang e elolem el dart el telael, me ak kora di soak el kora nguu tia el beluu er a Ngeremlengui el mei, dirrek el smodii a teletelel. Out of 666,833, e a salary er a governor me a obis er ngii, me a expenses er ngii a 81,000. Tirke el chad er a Olbiil er a Ngeremlengui, compensation er tir me a salaries er tir me a ikel bebil er a expenses er tir a 129,000. A rubekul Ngeremlengui, a honorarium er tir a 28,000. A public work er a Ngeremlengui a 232,000. A board members a ngar er a 7,000. Conservation Society er a beluu er a Ngeremlengui a ngar er a 62,000. E a sel ua longerker, ak di omes er tia el budget. Sel mengerker el part er a government er a Ngeremlengui a fish market. Me a fish market a salary er a rechad er a oureor er a fish market, me a expenses er tir a ngar er a 62,000. Ng di a ngar er a 100,000. Payroll me tia, aike el ngar er ngii sel revolving fund er a beluu er a Ngeremlengui el dolab el omechar a ngii el olterau me a ngar er a remurt er a ngar er a dart el telael. Aike a di dirrek el soak el di smodii a uaseng ng kmal klou el udoud a mechoit el di omdoud er tirke el kesai el chad el mla mo er tia el government. Diak dul uaseng ngar er ngii a soak me a tik, ak uaseng tirka kid el dulii, kid tia el di mle chelebangel er a sengkio er a Ngiwal. Mlo merek er a Elisem. Tirka kid el chad el mengilt el mong a mo mtemii a kmeed el okolem el basent er tia el udoud me ududir. E choitii a okoua el basent el maintain er a belurir el chad di nguu a dart el telael, sel domes er sel budget er a Ngeremlengui, e te nguu a 100,000 el mo mengerker. Sei kid el mlo er a fish market. E a rest a di maintenance, maintenance. Ak dirrek e udeleuitel el kuk mlo omes er a government er a Ngatpang. Me a budget er a beluu er a Ngatpang a 738,000. Me ng kora a local revenue er a Ngatpang a soak el kora di ochotii, sel fish stock er a Ngatpang a 12,000, aqua rental a 24,000, historical site a 5,000, local revenue generated a 2,005. Ng di ikei kid a kuk sebechel tia el beluu er a Ngatpang. E ngii a out of 733,000, e ke dirrek el di mengedecheduch er a maintenance me a conservation me a salaries me a and others. Kam kora, me lea uldasu se, aika el government kede mekerang e ng, le ng ak bring er tia el mei e le ng ak medengei el uaseng, ng kede kuk mechar a another year, me kede kuk mechar el tobed a udoud. Aika el udoud er a national government el di dorous er a state. Te kuk di oureor el olab. A dang ngar er ngii a kora uldasu el sebechemiu el kede mekerang e bo de kam e de bo domuchel er a beluu er a Ngeremlengui, rubak er a Ngeremlengui, me kam kora ochotii a uldesuek er a beluu er a Ngeremlengui e do. Uaseng mekerang e dosaod aika el, ng diak a ngerecheled er ngii, ng di ng ngar er ngii a uldesued er ngii. Program and activities budget or something. Ng diak, ng kmal uaisei. A kumdasu e ng kmal klou a belkul, bo dungil a cheldecheduch el kirel tia el tekoi el ng mera el domes er a train, domes er a teletael e ng uai a bla el bo el kora siukang er kid el di uasei di de fund a state government el okiu a block grant. E becherei te kora revenue ng dirkak el sebechel el mo er ngii, mo sebechel. Me ak kora mo lotkemam er a taem er a se er a Constitutional Convention el kot, el uasei ng mla er ngii a debate el uasei aika el state government ng mo ileakl a dang di cherrungel. Me ng ngar er ngii tirke el bebil er a rechad el sebechek el mention er a Senator Koshiba. Me lolekoi el uasei alii, a state government a create, e ng mo mondai er kid el uriul el kirel a maintain aika el state. E ng di a ta er a uldasu el mle override er sei a uasei, tirke el rubak el mle testify el mle uasei, a lemekesai el udoud me a ngerang e ng di state government a kirel el mo er ngii. Le ng siukang er kid el mei el uaisei, ng diak el sebeched el odekiei er a Belau el rokir el di mo chimo. Me sei kid a uchul e ng mlo er ngii a state government. Ng di ng soak el ouchais el uasei ng dirrek el lorael a taem el mei, ng bo loruul aika el appropriation, aika el block grant el mo er a state government. E ng mlo bleketakl el uasei ng kirel a state el mo chemau a tekoi er a CIP me a tekoi er a revenue making me a ngera el programs. Me ng mla er ngii a tekoi el uasei ng kirel diak di bo lududir a rechad er a government. Ng kirel certain percent er a udoud a mo er a operation, e a lsekum diak a cheleuid e ng mle ngar er a 40% er a block grant a kirel mo er a programs er a ikel state. Either e te meruul er a beluu, te meruul er a ureor el mo take care er a employment er a ikel state. E sei kid el taem el mei er chelechang e ng mlo el mo el change el mo diak el uaisei, a re governor a mle sorir a lebo el cherrungel el nguu tia el grant, e merekong el tir a mengedereder er ngii. E lak bo el ngar er ngii sel restriction, me sei kid el tekoi a mlo diak. Me ng chelechang e a state a nguu tia el ududir e mera el mo sel sebechir. Me ng mera el uaisei el kumdasu e ng aike el bla basech el state a Ngatpang, me ng Ngcheangel, me ng Ngeremlengui, me ng Ngardmau, aike el bla the west. A domes e ng di kmeed el di osisiu. Le te follow er sei kid el osisiu el tekoi. Me a sel lsekum ng mo er ngii a pay raise, e ng diak el lior er a uasei ng ngar er ngii a udoud, ng diak. Aike el state a mei er a Olbiil er a Kelulau el olmelilt el uasei ng kirel mo er bab a grant er kemam le ng mla mo er ngii a minimum wage el diak el sebecham el afford. Me ng sei kid a uchul e aika el grant a di mera el mo er bab. Dirrek el sel taem er a lengar er ngii a debate er tia el tekoi, e ng mlo bleketakl el mla er ngii a bebil er a debate el mlo melekoi el uasei bo lulterekokl el uasei a beluu ng mo tela a resources er ngii, a revenue er ngii, e mo qualify el sebeched el uasei tia state. Uai a beluu er a Merikel er chelechang a uaisei el, a ua rua Hawaii me a rua Alaska me a ngerang a mle meketeket el diak el state, diak lomekedong el state el cherrungel, te milengir a olkael el mo sebechel a Congress a mo kongei el uasei kom mo state. Ng ngar er ngii a mle joke er a ta er a taem el ta er a governor er aike el beluu er kid el ngar er a Southwest a mle uasei, ngak a kora mechas a renguk sel mo leker er ngak el uasei a governor, le a governor er a less than 100 el chad. Sei kid a kora mlo, me ng kora mlo er ngii a uldasu el uasei kid kele desal me ng mo ngelakl er a tekoi er a government, a klungel a government. Engdi el a sel mo nguu aika el budget el melekoi el uasei aika kid a budget, e ng bingel, actually ng bingel a grant. Ng diak el sebechel a ngii di el state er chelechang a kumdasu el rullii a budget er tir er a year, oi a Ngeremlengui. A lsekum ng diak el tuobed a budget er a national government el ocholt a grant er tir. Le ngar er a uchul, almost 80% er a ududir a ngar er a block grant. Me te depend er isei. Me ng diak a kumdasu e ng diak di Ngeremlengui, ng bek el beluu. Me ak di ngoikid e Kambes, kau me a Joel me ngka el ta el rubak el uasei a feedback el bla kngai er a kuk tir a chad er a Ngeremlengui, tirke el common el chad el diak el ngar er a leadership el melekoi, a ua el lomdu el uasei kemam a ousbech a ngeso. Me mdomes er tia el mondai el uasei kede mekerang e solve er ngii. Me tirka el chad a aware er tia el tekoi. Me ng sorir el correct er ngii me a lechub e te rullii el mo ungil el mo er a rechederir. Engdi ng diak el sal tuk me a lechub e ng bleketakl er tir el uasei te mekerang bo loruul tia. Me a kumdasu e sei kid a problem el kired el melekoi er ngii. Ng di soak el dmu el uasei aike el bla mechuiu a budget a ulterekokl. Engdi aike el melekoi el uasei ng expenditures, aike ua aike el projected el lomdasu el uasei te mo chemoit el base er a record er tir. Me ng diak el sal kmal, diak dongei el kuk kmal mo spend aikei, ng diak. Ng di omengul el compare er ngii er a last year e ng kmal di osisiu a Ngeremlengui e ak mla mesa. budget er a 2018 me a 2019, ng di osisiu. Ng ua di el copy er ngii el uasei, tela a rechad er chelechang, mo tela a beluu. Ak di nguu el mo er isei kid e merekong e ngak a kora bai omdasu el uasei, sel kot el mle show el duruul er ngii a mle oltobed aika kid el information. E tia kid a end result el blo kisang me a ungil a renguk el mo er ngii, mo er tia el uasei, ng ngar er ngii a state el bai mla mo melekoi el uasei, e a ng aika el babier el kemam le kom omes e mo olengeseu, e dekaingeseu el mo kede mekerang e rullii tia el tekoi el mo ungil. Me a kumdasu e ng mla er ngii a belkul sel talk show el mla er ngii. Chelechang ak bai omes el kirel sel kumdasu el ngii el kora next stage el uasei, ka mei me dechedecheduch el omdasu el uasei kede mekerang e de help er tirka. A ua rechad el ngar er ngii a note el mei er ngak er a rodurokl a budget el mei el uasei, kemam a ousbech er a recommendation er kau. Sei kid a lulekoi er ngii, kuk di melekoi er ngak le te locha omdasu a se ak chad er sel beluu, te uasei ngak a sebechel el help er ngii. Me ak kmal soak el melekoi er tia el show el uasei, a kumdasu e sei a right el direction. Me bo dechau a lsekum ng ngar er ngii a problem el udoud a diak el kora rechad el rokui. Le ng chelecha sel bo el governor a chad, ng di tirke el mo oureor er sel obis e tia, kid tia el omes a record el uasei. E a rechad el mlo er a diak el se ng telel blai a lsekum a mars a cheduel e ng mekerang, ng diak a rechad el take care er ngii. Le ng diak a statistics, ng diak a debate el find out. Me a rechad er a beluu ng dirrek el diak lodengei a tekoi er a budget, me sei te kuk di omdasu el uasei, tirka kuk ngar er a omerreder me te omes er kid. Ng di kumeklatk el uasei a re voters a kmal kired el diak de complain e bai mo melasem el remind er a leadership er a ikel beluad el uasei, kemam a ousbech aika kid el omes. E sei kid e ng mo beot a omerellel a budget me. E ng sueleb ngak el mera el menguiu el uasei kemam a ousbech a help, me a sebechel el help er kemam, me ak uasei sel kot el step el kumdasu er ngii. E kambes a sei, a leadership me a rechad el, tirka el chad er a beluu, ng start el chedecheduch. Bo mkaodengei el uasei ngera a kmal sorir a rechad er a beluu. Me sel bo el taem er a omeruul el budget, e moruul er ngii el ngodechii el mo diak loia tiang. Ng a udoud el mo er a ikel lousbech a rechad er a beluu. Ng bo lsebechel el meruul, ng ngar er ngii a rebebil er a mechas el menguiu a kid el tekoi a meldul el mei er ngak el uasei, aki mla request er a government el uasei, mle er kemam e ki bo mo involve er a tekoi er a tourism. Ki bo mo er a lam er a merael, aika el delongelel a bad el cheldukl el bad, ki mo mad er a ikel chudel er ngii. E ki mo ilil e ki mo chedecheduch, me a contribution er kemam, e bo lsebecham el ngmasech sel udoud er a government stipend, me ng ngar er a ngklel el kirel a delongelel. E a omelekingir a sei, ng mla mo eru el rak el kim ask er tia el tekoi e diak el sebechel el mo tekoi. Me aike kid el tekoi a omko a rechad a mo medengei, tirke el kuk ngar er a omengetmeklel a budget el ngar er a chad er a Olbiil me a office er a governor. E ng sebechel el mo er ngii a program el kirel aike kid, e ng mo ngusterir a rechad er a beluu, me aika el udoud el block grant el 551,000 a mo er ngii a bebil er ngii el mo ruebet el mo er tirke kid el kuk diak el ngar er a office er a governor. E le ng di office er a governor e ng ua betok er a tedobech er tia el udoud. Sei kid a kuk di uldesuek el uasei, a kot el help a within er a state, kirir el mo chedecheduch. Me ng mo sebechir el rullii a plan er tir. E a lsekum ng mo er ngii a plan er tir, el bo er a Congress er a national government el uasei kemam a tia kid a program er kemam, e somam el meruul er ngii a Uludam a Ngesonges el aika kid, e a kumdasu e ng mo sebechir el respond el mo er aika kid el tekoi, meaningful respond. Er a di le bo el mla sei aki ousbech additional 100,000 el dosen tia kid. E kuk bo el next year me kuk lmuut el mo. Ak di pick up er tia kid el mo er ngii e di meskau a aike kid el state me a sel planning aspect er a development er a state me a budget, ng ua uaisei me kirel. Kora mla ta el governor. Kora mla ta el governor, uaisei. Ng kmal ungil e kede kuk mermang er tiang e mo mesaod a tekoi er a budget, me a ungil el taem. E a timing a kmal ungil. Le kid tia el kulemes er a budget el Kambes a melsaod er ngii el uasei 94 million a udoud el me soiseb er chelecha el me er a start er a October 1 el mo. E merekong e a president a mla tebedii a budget el 91 million sel appropriation. Me ng klou a ultutelel a dosaod er a budget, le kid a medengei el uasei a keizai me a tekoi er a udoud a kot el klou a ultutelel, le Kid a bo er a idung el ouchais er kid e tia el mlo merek el uase teru el ngalek a ulemes er ngii, e ker er ngii el uase, ka msubedmam el uase ngera uchul me ng diak kim tobed er a Belau el mo merker er a ta er a. Me ng chelecha el taem a bai a komakai el omesodel a budget a diak sal metouch er ngii, le di ngar tia ngar er ngii a expert, ngar tia er a Hawaii. Ng di kumes a bai teletael er a omeruul er a government er kid, me a otebedel a udoud, me sel cheldecheduch er a oltobed a uldasu el uase tia el budget a ngerang e mo er ker me kede ousbech er ngii, a kumes e chelecha sei kid a mla klou a ultutelel e kumes er a Belau er chelecha el sils e ngak a kmal di mle kekerei, staff Olbiil er a Kelulau, e mo er a Hawaii me ak mle staff er a Congress er a Hawaii, mle soak a tekoi er a buai er a, tekoi er a omesodel a government me a budget. Sel kumes er kid e kid a rechad er a Belau, especially a rechad er a beluu, a uai a bla dengai a chimad me a merek el omesodel a tekoi er a government, e tekoi er a otebedel a udoud. E sel kmal diak el sebechel el mo medengelii a uase ngera uchul me a rechad el oltoch el meruul er a budget a Olbiil er a Kelulau me a obis er a president, tirke el oungerachel, a diak lolaudesuir a rechad er a Belau. Lorael aika el beluu er a Belau, me aika el hamlet el rol, ngak a mle involve er ngii er a uchelel a 1980s. E a rechad er a beluu a ua di bla bo lomes a yakiu. Te di absolutely omes a TV, omes aika el program er a, aika omes a leadership team er a, ngar er a leadership conference er a ua hotel, omes a team er a bla Olbiil er a Kelulau. E ng mla mo diak desterir a rechad el oltobed a uldesuir el kirel a tekoi, e tekoi er a tekoi er a budget. Me ng kmal di osengek er tia kid el budget, tia, ka le denguu tia el klou el budget er a national government el kebang er ngii er chelechang, Congress a oba. Ng kirir el rullii er a October 1. Sel lomenguiu er tia el budget ak mo menguiu er ngii er a elim er chelechang. E sel kmal kora mo sal mo er ngii el tekoi a uase, ng diak a ngar tia el budget el kirel omekdubech a ureor me a siobai el mo sebechel el uchul e ng soiseb a udoud el mei er a rechad er a Belau me a mei er a government. Aika sel domes e ng di ngar sel tekoi a se ng ngar er a operation and maintenance. Ngka kid a rebo er a idung el dirk mo mesaod me aika el state el di osisiu. Me ng kmal mechas a renguk er ngii a uase, ng diak el sebechel tia el budget er a Belau me a budget aika el state el limakl a bebil er a udoud el mo omuchel a keizai, a tekoi er a keizai me a tekoi er a ureor el sebechel osiseb a tax me a udoud el mo er a rechad. Instead a di mo meruul a rael me a ua dengki me aika el rokui. Le kumdasu a sel bo domes e bo er a idung er a iosang er a ikel beluu, a ikel success story er a beluu. Kede mo er a Singapore, kede mo er a Israel, kede mo er a Taiwan, kede mo er a ikel beluu er a ua Europe, a ikel domes me ng kekerei el beluu el diak a ngar er ngii, e kmal merael el chisel, e klou a beluu el mesoiseb. E a kot el klou el tuobed a iosang er ngii a mo okedbechel a business er a government el olengeseu er a private sector, el omuchel a business el olengeseu er a business el mo er a. Me a lechub e te oltobed a udoud el mo olengeseu er a siobai er a harau a tax, me a loan el ousbech el stimulate er a economy. Bo domes tia el budget, e ng kmal diak a item er ngii el kirel, e kau mlo mesaod a, e kau di ta el sei kid el beluu er a beluu er a Ngcheangel, sel ngar er ngii a item er ngii el kirel a osiseb a bai. Me ng, e le tia kid a point, e ngak a omes er ngii el uase, me sel uaisei e me a bai, soak el olengit er ngii a uase, kid a rechad er a beluu de bekiis el mo omes aika el ochur. Tia el 94 el milion, me 91 el milion. Aika ng mo er ker e doltobed a ngered er ngii. At least, dolengit er tirka el merreder er kid el uase, ng diak me moruul a public hearing el mesterir a techall a rechad er a beluu. Bo lengii a ngerir er tia el national budget, me aike el state budget. Se el merael el meliuekl er Belau a ngar er ngii a taem er a next 2 months. E mla uldesuir a rechad el uase, tia el budget er kid a mera el dul ker. E dirrek el bai aika el state government, me dirrek el bo loruul a hearing er a iosang. A lak e kid a rechad er a beluu, a lak me kede di dengchokl di omrokl, domes a iakiu, domes a klekool kung, e mla mo diak a chimak me a ngered er tia el government, e tia kid a uchul, tia el mimokl el government, me a government er a sengkio, a metemall. E mo er a uaisei el kuk er a Joel el uasei, sel lsekum ke medakt er a government, e ng dictatorship. Ng tekoi er a kiosei el government. Sel lsekum a government a medakt er kau, ng democracy. A mle di kua, di question el ng kamesaod er ngii me ak uasei. Ng mlo touch er ngii me ak uasei. Le kid a, kede ngar er a Oreor, kiei er a Oreor me ng daitai a kumtab er a budget er a beluu er a Oreor a 12 million. Tirke el kuk, kid el kuk ngar er aika el bebil er a state, residents, me a rechad el kiei er a ikel teletelel a klungel a budget er tir. A kumdasu e ng ngar er ngii a chimo el tekoi el klou el di soak el di melekoi er ngii le ng ke tiang e sengkio er a Ngeremlengui. Me a chelebuul el Ngeremlengui a diak el bader er kau. A rekiu el omomekall el mo er a Ngeremlengui, ngak a blechoel oungalek er tirke el ochelek se kbo er a Ngeremlengui, se er a mo mekngit a rael. Ng di oumesingd er tirke el ngar tia el Oreor el mle decide el uasei ng techa mo governor er a Ngeremlengui, omekall er tia el chasuar. E oureor er tia el government. Me ng tia kid el, kede mesaod er tia kid el tekoi er a budget, ngak a kmal feel er ngii el uasei ng secondary subject el mo er a rebetok el chad er aika el state government. Le ng ngar er ngii a llechul a beluu er a Ngeremlengui el kudengelii el uasei ng diak el sebechir el me melib a llach er a Ngeremlengui er a chelsel a ikrel Ngeremlengui. Kirir el mo er a beluu er a Ngeremlengui. Di aika el bebil er a beluu er a Belau, kid a chad er a Oreor me kede medengei. A association er a longshoremen, me a RIC, me a COF, me a. E melutk a rubak er tir a restaurant, e mlak er a klobak. Diak, ng di kuk di uasei ngera uchul me te uaisei. Te kiei er tiang. It's convenient. It's convenient el di le kaodong, le tirka oumesingd er tirka el legislators me a remilengilt a oureor er tia el national government e kiei er tia el Oreor. Me te dominate a state government, me ng ngar er ngii a help a statement er a demak er a Rengul, e ngak a buik er a Ngardmau. Ng uasei olesel, renguul kesel el bo er ngii a sengkio. Me loldengelengel a rechad er a Ngardmau. Tirka te medel diak louai el di sel a remellomes a rengrir el di mle oderderii Ngardmau el rokir. E sel lorael, e ng di mlo er a milengilt. A lsekum a milengilt a chad er a Ngetbong, e ng lemull a Ngetbong el mei er a teblak. E a lsekum a chad er a milengilt a chad er a Did, e ng lemull a teblak el mo er a. Le ki di kesai, diak el dul uasei ng mekngit. Sel lorael a rechad er a sengkio a ki back to 150. Me a sei kid a kumes aika el, le ng kede di mo er sel budget er a beluu er a Ngcheangel. Can you imagine er a rechad el kiei er a Ngcheangel, a rechad el kiei er a Ngcheangel a 100? Or less. Less. Ka mo uasei 130,000 mesterir me tia ududir, e te di kiul smile. Oh, e bengir a beluu. Uaisei. Oh, e di mo a tela. Uaisei, e sel debo er a, e tirke el ngar tiang a two benefit er a Olai. A komi er tir a rolel a government er a Oreor. A rolir a loruul a government er a Oreor me a national government. A kumdasu e ng kirel a sengkio el mo meterkokl el uasei kuk kiei er a Tngerong er a Ioel me msengkio er a Tngerong. Le sei a key. E sei a moktek er a sengkio. Sei a uchul me ke sengkio er ngka el chad el mechar a tax er ngii, mo meoud. E omtechei er kau. E lak di mla er a hometown er a Oreor, mo mla er a Oreor, mla er a Saipan, mla er a Guam. Me a lluut a urungulel a beluu er a Ngerchelong a lebo kodir a rechad er a Ngerchelong el kiei er a Guam. Ngak sei kid a kuk omes er ngii. Secondary issues el mo er a rechad el tir a oungerachel er a beluu. Ng di a kumes er tia el budget er chelecha el ultutelel a president. A le di kora ikel ochur e kede mla kilekleid me mo chelecha kumes er a budget er a Ngchesar e 445,000. A kot el kebesengil a ongeteruich el buil el mong, e tia kid a udoud er a national government el tuobed el mo er a Ngchesar el ta. Kambes er a governor er a Ngchesar a iosang er ngii a 110,000. Tia el 445 a di block grant. Oh, di block grant. Ng di ngar er ngii a fishing right me a fee. Me a mo ngar er a over a half million. Me a kumes er a iosang er a Melekeok e ng 434,000. El a dirrek el ikel rokui el fishing right a mo, a dirrek el mo over a tedobech el million. E a kumes er a iosang er a Oreor e 946,000. Ng di kuk a se ng kmal ta el million, of course, e tia klou el beluu el betok a income er ngii, a 12 million. Tia kid a kumes a ikang a uchul a kora mla mo er ngii mo mesaod, a kot e ngar er ngii a blik er a Melekeok, ngar er ngii a chetemek, e tia el rubak er a Melekeok, e dirrek el ngar er ngii a rubak er a teblo el Ngchesar, ngar er a sesei el Ngchesar, e meruul a blik er a Ngchesar. E kiei er a medal a iei. O, e kiei er a medal a iei, e ngar er ngii a business er a Oreor, e ngar er ngii a blik er a Oreor. Me ng sel kumes a ikang a dirrek el tia el dengchokl el omes a ikang a uasei, ng kmal diak a ngerek, me a osengek, me a uldesuek el kirel aika el iosang, me ng diak uldesuek a ikang. Me a kulemes er a iosang, a Ngchesar, tia el omerek el rak, e ng ngar er a eim el dart el telael, e sel eua el rak e 2.2 million a mla udoud er a budget el spend er a Ngchesar, e diak kudengei el uasei aika el udoud a ng mlo. Dimlak a ngerek er ngii, me a oungesek er ngii, me a something er ngii, e ak medengei el uasei a Ngchesar a dirrek el kmal oureor a beluu el diak lo. Me a question a ua tia. Tia kede mekerang. Tia kede melemolem el mecherei el uaisei el beluu. Ng di mo mesaod a chad, sel de mengilt e te ngmasech er a government, omesiu er ngii e spend aika el udoud e aika el uldesued, e kuk mo merek a eua el rak e ke lmuut el melilt er tir, ng ngar er ngii a, there's something is wrong. Ng ngar er ngii a kmal biruk er tia. Le ngar er ngii sei kid el, a di kususubii a telkib er a tiang. A ta er a kot el klou el mondai, a chad el oureor er a national government, e legislator er a beluu er a Ngeremlengui, e chad er a EQPB, me a lechub e ng chad, you know. Kede di, e mo ouchais aika el ngerachel el mo er a rechad el ngar er a bita er kid, e tirke el chad el kiei aike el beluu a kmal diak a. Diak a ta er tir el medengei el uasei what's going on. Tirka dirrek el mo mechas a rengrir sel bo losaod er ngii ngka el rubak er tia el budget, e. Te uasei, aika el udoud el mei er a belumam, aika el ngar er a three, almost ta el million. I see. Aika el udoud el mei aika el state, e bo er a idung e le kuk di el bo er tirke el chad el ngar er a Olbiil. E lak el bo er tirka el chad el ngar er a beluu, tirka el state ngar er a beluu. I see. Oi. Kid tia el omes. Kid tia el omes. Ng di hal e melekoi, sel kurrenges er kemiu e kom dirrek el dirk mesaod er a problem. Alii, ngak a melekoi el uasei, me telkib el mesimer el kirel a solution. Ng diak el sebeched el ignore tia el tekoi. A uchul me a rechad er a Ngeremlengui a mo chemoit aika el udoud, ngii el dengai el mesterir. A bai ollemlel tia el tekoi a ngar er a national government. Me a overall policy er a beluu er a Belau. A uchul a kmo uasei ng kirel a leadership el mo ungil e omes er ngii. Me ng le ng tirke sel dedu el me aika ududiu a rechad er a Ngeremlengui, e a uriul e de complain el uasei ng kmal betok el udoud e kmal dirkak mo ngerang. Dirrek el uasei, kemiu a mengit a babier er kemiu. Tekoi er a audit er a state, tia ta er a problem er tir. I see. Ng diak dolsisechakl er tir, e tiang a foreign el tekoi, e complain er tir el uasei kemiu a metitur el meruul. Kid a kired el mo chemau a tekoi er a solution, ng diak el sebeched el blame, tia el tekoi a uaisei. Me ng a rechad er a, tia el lolekoi er ngii ngka el rubak el uasei, ke oureor er a finance, e speaker er a ta er a beluu. A kulengerodech er ngii a kmal ngar er a mong. Ng di le kom obes, te chad er a Ngeremlengui a tir mo speaker er a rang. Tirka a ousbech a ngeso, te uasei ngka a ngar er a government me a ta el betok a lodengei. Sei, me a uchul me ng mlo er sei kid. Diak a di ku hal ku di observation er ngak e kemiu el rubak. Ngak a kmal omes er a Belau, e kid a medengei er a 70s me a 80s me a 90s. A kumes a rechad er a Belau e ng mle mekar a uldesuir e ko chad el kirel a llemeltir me a klungel a beluu a oltobed a uldesuir. Le a kumes a rechad er a Belau, e ng kid di keang, ng ko a di ulekoad a sebeched, e hal kuchais er a kmal, ngak a mlo er a Ngeaur er a tia el mlo merek el buil e. Kid di dirrek el chad er a Ngeaur. O, tia el ko rubak er a Ngeaur, me a kmo kmal mo mekngit a renguk er a rechad e kames. Le ki bong, kemam a ua governor me a ua delegate a ngar a olab a mei. Rechad er a beluu a mei me te ngar er a ikal, me te ngar er ngii el dengchokl, kumes er tir, te mesaod er a ikal tekoi er a weather me a tekoi. Ikal, e a rechad er a beluu a dengchokl el kora, el di olengit, el uasei, ngera el di oker a, sorry, mo medengei a tekoi, e diak a uldesuir, e kmal, e uaisei el uasei ng diak. Kemam el rubak, me tirka el merreder a ngar er sei, tirka a decide, tirka a olterau, e tirka el chad er a beluu a diak a klisichir. Me ak kora kmal, me ak ngmasech a chei, te kmal mo melatk er a sel uai. Tia el cheldebechel er a redil, Senator Uduch a ngar er ngii me a uai. Sel Women Empowerment Organization. Ng uasei, a cheldebechel el oba klisiich er a redil el mo er a klisiich. A kumdasu e sei kid a locha kired el mla mo omes er ngii, me kemiu el chad el orrenges el uasei. Kele blai, derellii el uasei People's Empowerment Movement or something. Me ng mo er ngii a klisiich er a beluu el odars a ngerir, le lak a next year, e kede me tia er a next budget, e mesaod a exactly osisiu. A ta di, ngka el rubak a di lak otomatel. Sometimes e tultuil er a rechad el mla ngmai a skulir el me oureor er a national government. Me tirke el delad me a rebebil er kid el ngar er a bab el daob a omdasu el uasei tirka el me te soak el klemam el rullii tia el mo ungil. Sei kid a idea er a rechad el mo vote. E ng uasei ak mo vote er ngka le ng, a rechad ngka el buik er a Ngeremlengui, ngka a director er a finance. Ngka el me ng soak el clear. Ng di sel obo er tia el budget, e ng diak louaisei. Te di ngiluu tia el budget er a national government el mei, e blank er ngii, e fill a form. Me at the end of the day, tirka kid el doumerang er tir a di tir el udoud el di mengedecheduch e diak a ngera el meruul el mer kid. E diak lolai a uldesued. Me ak mo kora olab el mo er ngka el rubak el uasei, ng kirel a auditor el kudmokl aika el uldasu me a rechad er a kuk klou sel bita er a. Isei. Aika el, le ng diak el sebeched el mekerang. El, speaking of auditor, sel mle supplemental budget er a FY 2018, tia kid a ngar er ngii a mle reprogram in a $200,000 el mo er a obis er a Minister of Finance. A dart a 100,000 er sei kid el 200,000 a tilobed er a budget er a, reprogram out er a budget er a Office of the Public Auditor. El kirel el mekngerchelii a elbuchel a Minister Sadang el mo audit aika el state. Le uchul me ng tirelii el uaisei a te uasei ngka el special prosecutor, ngka el public auditor, a dikea el sebechel el remuul aika el ngerchelel. Me sei kid a, me chelechang ng mla mo minister a oltobed aika el udoud el mo er a state, e oltirakl el mo mengaudit. E dimlak a audit el mla tuobed a beches el budget. I see. E sel llach a uasei ng kired el review er a last year, me ng sebeched el oltobed a beches. E ng kora ngar er ngii a udoud el ngar tia el mo er a obis. Oh, e a ta el lmuut el restore aike el $200,000 el mo er a obis er a public. Ng diak el di $100,000. Ngak a ngar er ngii a telkib el problem er ngak a sel. Tia kid a aika el state government a depend er a rechad er a finance el meruul aike el lousbech el meruul a books er tir. Alii, tirka a diak el hire a independent el chad el meruul aike. Tia kid el format er a budget, tia format er a. Me a Minister er a Finance a chelebangel sei kid el. Me a kumdasu e ng diak el kirel mo audit himself el kirel aike. Sei kid a kulekoi er ngii. Ng bai kired el sorir e ng bai kirir el remuul aika el grant er a state el uasei certain amount er aikang a mo er a audit er a state. A lsekum ng diak el meruul e ng diak a next el block grant a ki mo er kid. Sei kid el tekoi a kirel mo er ngii. Me aika el state a mo sebechir el hire a Deloitte and Touche, ng techa el chad el mo audit er tir. E se require a study el sebechir a Minister er a Finance el nguu er aika el audit company el independent el uasei ng tela cost er kemiu el mo audit er a chimo el state, el budget er tir a ngar er a 50,000, 100,000. Aike el ngar er ngii a teletelel a formula er ngii, e te ochotii er kau. Ng base er aike kid, e doruul sei kid el tekoi, e ng correct er a situation. A lsekum kede meruul tia kid e kede di add el mo er a problem. Le ta er a chad el support er a removal er tia el tekoi er a, ngar er tia el minimum amount el kirel a bid. Oh, a Minister of Finance. Procurement. Procurement. Omes er sei, sei kid a teletael a te try el avoid er a telemall el lmuut el mo worse. Ng kired el bai meruul er ngii el mo diak el uaisei le. A udoud er a buai el lolekoi a rebebil er a senators a mera el tekoi el uasei a liai a public funds el diak el kired el mo el ngar sel uldasu, uldesuel a ta el uchul me ng ngar er ngii a ikel. Ng mle 5,000 el mo 10,000, e di mle jump el mo 25,000. Procurement. Dirrek el mera el, a ngak a dirk omes er ngii el uasei, we are doing it the wrong way. Kired el try el educate er a, le kid a mla mo soad tia el government. Alii, tia el diak a dimlak tekoi er a Belau. Kid a mla adapt er ngii. Me mla mo soad. O, e le kede try el mengiud er ngii el mo siukang er a Belau. Sel kuk omes er ngii el mo uaisei. Di hale kmo sei kid el last uldesuek el ngar tia el ngak a mle kekerei el kuk er a de ratify er a compact. E ak medengei ngka el rubak el mle, e blechoel oltobed er a statement er ngii el kirel a financial status er a beluu er a Belau sel taem e kede mle berok. Ng mla er ngii a cheldecheduch el uasei sel bo lemerek a 25 year, a ududed el ngar er a bank a lsekum ng mle 12%, e ng kirel ngar er a $430 million a ngar er tia el money market. Se enough el budget er a seed money er a Republic e kede remurt er tia kid el budget el de ngar er ngii er chelechang. Sel kurrenges er sel ochur er chelechang ngar er a 80, 90 million a, e diak dolengit a udoud. Sel olengit a ududed el ngar er a money market a enough el produce er a ngar er a 30 million, 40 million el oba el generate. Ng di sei kid el teletael el cheldecheduch, e se er a year 25, e tirke el economist el de bla er a bai er a Maiong a dilu kid el uasei ng di medechel edei el buik el eko berok. Le ng osisiu el trend a dirkak a ta el de tobed er ngii el me lmuut er chelechang. Me kede siliseb er a compact two. E a lak cheleuid e a president a ua dilu er kid er tia el mlo merek el buil, e ng rulekoi er a mla me mo el uasei kede mo minus er ngii el me minus er a 10 million er a belkul a uasei. Kede di interesting el dosaod er ngii le ng ngar er ngii a rechad el diak lomdasu el uasei tia ng ngar er ngii a end er ngii. Tia di mle er a 6 years e ng mo er ngii a end er ngii. Ka me dik, ka bo, e, me mang, e. Ng diak a ko di omdasu el uasei, sel lomekmokl a budget er a national me a state government. E kele ungil de domdasu el outside er a box. Let's think outside the box. El uasei kede bai di nguu a budget el mei, e le a uai a rechad er a Belau el set a policy me a state legislature. El set a policy el uasei, ngera priority er tia el beluu er chelechang. El set el uasei, allocate el uasei a tela el basent a mo er a keizai, omekdubech a business, omekdubech a ikang, e tela el basent a mo er a operation el omdubech a rechad, e tela el basent a mo er a school, me a housing. E a uchul, sel kumes er chelechang e housing a kot el klou a mondai er chelecha el sils, e diak el ngar er a budget. Diak a chimo el sens el ngar er a budget, me a even policy el ngar er a budget. E me a dirrek el tia ikel tourism, dirrek el mla dengelengel me a ikel problem, e diak a chimo el item el address. Ak kora mo metitur el uasei, sel uaisei tia el budget e ng diak el kirel address a tekoi er a udoud me a tekoi er a keizai er a beluu. Me ak kora se, bo kede mei el mle guideline a uchei er a bo er a uchul. E sel di mo er a uchul el uasei, okay, tia kid a priority, ng mo kot el klou, tela el basent. A school. Ng diak, ak mo dochel er sei el mo er ngii le tia el idea a mle uldasu. Se er a lekot el mo er ngii a constitution er a government, ki bo moruul er a llechul a budget, e tia el idea el mo er ngii el tekoi a mla uldesuir a. Me ng sel bill el mo er ngii, number er ngii, if I'm not mistaken, e ng sebechel el mo omes er ngii a 1-16. Sei kid a miltechei sel tekoi el uasei unified budget. Me a uchul a ki mlo meruul er ngii el uaisei, base er a ngak a mle author sei kid el bill, base er a authorization el kilsang, me omeruul er a legislature sel taem. E le sel taem a legislature er a Belau, e ngike el kot el meduch, mengedecheduch, a sebechel el lotoa aike el bill. Ng dimlak a unified budget. Ng di pool of money el medechel e ng kuk mo ta el uasei, ng soak a dart er tela el bai. E merekong e longedecheduch el convince a legislators e ng uaisei. Sei kid a mle teletael. Me sel lorael el mei el mla er a education e mla mo, a umendik a sebechel. Me a uchul me ng mlo er ngii a tekoi el unified budget a sei. Sel bill a mo omes er ngii sei kid el 1-16 e ng uasei, ng diak a ngodech el udoud el tuobed el appropriation unless el ngar er a chelsel a unified budget, me a lechub e lak bla el pass a unified budget el mo merek, e merekong e bo doruul aike kid el betok el kora aike el number parallel. Sei kid el tekoi a mle uchul e ng mlo er ngii a unified budget. Me ng mle teblo el blil teblo. Ngar er ngii tirke el ngar er a policy el ua aike el mo er ngii. E tirke kid, tirke el chad el form er a policy er a national policy er a Belau el uasei, ngera program er kid, ngera priorities er aika el program. E tirke, aike kid a ikel bo el authorization bill. E sei kirel dul olbiil er a April of each year. Uchei er a end er a fiscal year. E merekong e tir a otebedii sei kid el bill, diak el tirke el appropriate a udoud. Tirke el chad er a policy a otebedii a authorization el uasei, aika kid a uldesuel a Belau me a priority, me aika kid a udoud el ki mengkas, me ng kirel. Sel lsekum ng pass sei, e tirke el appropriate a udoud a di oltirakl er sei kid, diak el sebechir el deviate er sel policy. Ng di kid er chelechang a diak a policy. Ngike el mo president a policy er ngii. Ng kuk mo tang, ng kuk mo policy. Me ng le ngera uchul, ua ng sel 6-11. Kemiu a mlo rullii el uasei, ng mo diak de follow sei. Kede di authorize, appropriate, osisiu el minute. Me ng diak, me ng diak a time, me ng waste a time. Kal dik, sel subject e. Ng di, el a tia el budget proposal er a FY 2019 a uasei, to enact a budget law for fiscal year 2019 through the authorization of the sum of $102,592,000 and appropriation of the sum of 91,484,000. Ng ngar er ngii a authorization amount el 102 million, me a appropriation amount er a 90. Sel delongelel a 102 me a 91 ng ochur el mla er tir. Kam telkib el mo smodii tia el, kam kora mo smodii, sei. Authorization ng ngar er a belkul tekoi er a Belau me a appropriation. Sei, ng kmal ungil ngar er ngii a authorization, ngar er ngii a appropriation. A di question a sei, sel ngar sel authorization el 100 some million, ng ultuil er a policy me a priority er a Belau. Kede medengei el uasei ngera el program a ikel bla el authorize. Chelechang e ngak a diak kudengei el uasei ngera a delongelel. Le ng diak, tia diak el authorization el list. List. Ng mla rongesii a US Congress el dulu el uasei, aki mla authorize a tela el udoud el mo er a Trust Territory me a lechub e ng mo er a Belau. Ng di ki di appropriate a so much money. Example, tia el hospital. Tia mle 25 million. E tir a meskid a di 16 million. Me ngka el friend er ngak a late el Koichiwang a mle ta er a rechad. Ngii me a Doctor Ueki me a di mlo er a Washington, ua hearing, ngar er a side er a Merikel, tir a ngar er a side er a. E a government er a Belau a sei, a Koichiwang a sei, a ki mla hire a expert er a Merikel el hospital, structure hospital. E tia el mo meskemam el 16 million a diak el sebechel. Tia ikel surplus el blai er a Eniwetok el sabil el ika keak. E kemam a ousbech er a hospital ngar er ngii a emergency ramp el unload a patient, ngar er a ambulance me a ngar. Tia diak el sebechel el uloud. Me ng mlo er ngii a klou el debate me a chairman er a committee a kmo er a commissioner a sei, ka hale kuker er kau el uasei omko ke mo er a Belau er chelechang e mo smecher el mo tiok. Me ng mo kirem el ketekill a merek el taem e ke kongei el mo tmuu er a hospital. E ng diak el answer me di ua te mo uasei, answer ng yes or no. Di diak el answer me ng uasei, te olengit a hearing, e kom mo lunch e mei, e a rechad er a Belau me kau el commissioner me a backroom, e decide el uasei ng ngera el hospital a bo lousbech er a rechad er a Belau. Le ng mlo er ngii a techellir a rechad er a Belau el kmo sorir, e a ngera mo ng di high commissioner a sei, ka kid a mle, that's it. Tia kid el tekoi el concept a bla bo el ngar er ngii a rechad er a Belau. Me a sei kid el authorization el rirellii a meskid a 25 million, e uasei, aki meskemiu a 16 million er a kot, me kom make a engineering me a ngerang me a construction, e aike el modengel a mo furnish er a X-ray me aike el OR me a ngerang er a government er a Belau, e me kom mo merek a hospital er a isei. Income. Sei kid el authorization. Ngera belkul a authorization, e ng diak a belkul a authorization sel kosengek er ngii a uasei, ng kongei el uasei, aika kid a udoud el tuobed el mo er a grant. Kongei el uasei, a udoud a mo er a grant. Ng di appropriation a betok er a Merikel el uasei, ng tuobed a udoud el mo er a grant. Ng kau, sebechem el kongei el uasei ng mo er a grant, ng di diak mo tuobed a udoud, e sel bo er a appropriation, e ngii se otoroktok a udoud. Uaisei. Ng kmal mo complicated, ng kmal mo diak lodengei a rechad. Ng diak a term el uaisei. Belkul a bo el uasei, a Congress a kongei el uasei tia el program a kirel ruoll, me aki authorize er ngii er tia kid el uchul, e tia a cost estimate. Kongei er ngii. E ng di sel domes er a fund analysis er kid me a ngerang, cash flow me a ngerang, e ng diak el sebeched el di ta de fund er ngii, le ng mo diak a udoud el mo kuk tia el program. Me kuk di oltobed er a, me kuk di oltobed er tia kid a ikel tengel a medechel. El a sel next el bo doruul er a budget er a 2020. E ng kirel traditionally, e a udoud a mo kot el mo er a ikel bla authorize el program, di dimlak a udoud. Me isei? Me ng sel bo lemerek aike kid, e kede mo olab a ikel derengel el kuk mo er a beches el tekoi. Ng di ngak a di kongei el uasei tia kede follow er ngii el uaisei le ak remember a authorize, authorize. O, e di kongei el me a next year e ng mo ikel program, le ng diak dodengei, le ng diak a list. Me a tang a ngii, ng di kid a dirkak a besam, ng diak dodengei. Sel ngar tia el babier el uasei ng 102. Ng diak lulecholt el 102 million ng mo er a ngera me a ngera me a ngera me a ngera. Ng diak. Di 91. Ng diak, ng di, in a sense, sel ng ko ngar er ngii a authorization bill e ng list el uasei a mo er a rael me a ngera me a ngera. Mo el mo el uasei el a rak e ng kuk di aika kid a de fund, e a derengel a ikel kuk di aika kid a items a mo. Ng di ulemdasu e ng answer a question, e ng di kongei el kmo uasei aike ng mo er ker el ng diak a list. A domuchel er ngii ng diak a list. Kirel mo er ngii a one er a page e ng kuk di list aike kid. O, ngar er a delongelel a 91 me a 102. Actually, normally, a authorization bill a separate er a appropriation. Ng diak di ta el babier el uasei aki authorize appropriation. O, ng kirel ngar er ngii a. Me ng kom mla remenges ngar er ngii a case er a US Congress el kirel Belau el uasei, tia el hospital er a Belau a tela mo er ngii. And then, e ng mo er ngii a kora conflict le, er a House a kmo uasei a total cost er a hospital er a Belau a 16 million, that's all. Le sei a mla er a budget er a High Commission el mo er a Interior, e mo part er a US President el mo er a Congress. Me a question er a chairman a sei, tia el lolekoi er a Belau el mera el tekoi, tia ng bead el blai, le ng osisiu el hospital a mlo er a Ruk, me a osisiu el hospital a mlo er a Marshall. Ng di mle kid a deviate er ngii le kid el mlo fight el uasei tia diak el last. Le tia e kemam a ousbech er a mera el hospital. Ng kora ngar er ngii el chad er a Congress el uleker el uasei, tia 25 million, 85 room, bed el hospital, tia el gold plated hospital. Ng diak, a mla ta er a tekoi el tia el did er a lekot el meruul er ngii, tirke el chad er a Korea. A lekot el rullii, ki bo er a hearing e ng chairman er a appropriation a uasei, ka hale kuker er ngii el uasei tia el did, ng tela mla el cross er ngii er a every day. E a answer er kemam a uasei ng locha sal bo tobeng a ngar er a four, ng mo er a eight el zip a mo cross. Ng dilu el uasei tia diak el sebechel el tekoi. Even a Merikel a chebuul a ngar er a farm a diak el sebechel el meruul a tia. Tia farm, at least a time in 5 million a dollar. E sei kid a mle question. E kemam a ngar er a mle defense er a ngike el kuk mle in charge er a office er a budget er a TT sel taem, Josh Green a ngklel, ng bekeu el rubak. Mo dechor e kmo uasei, Mister Chairman, tia diak el kirel a count er a mlai. Tia life er a rechad er a Belau. Tia el did a lebo er ngii e ng open er a klou el beluu er a Babeldaob el di clean el diak a ngerang. Me ng mo sebechel a development me a osisiu el agreement a dulba er a compact. Me tia kid el merekong e kid a mekerang. Kede bai di doraib er ngii. E accident el diak doruul a sers. Ng start el meruul a sers. Ia, uaisei. Ka mo er a idung e. Diak, ka. Ng diak, e le kede mla er a budget, me tia kid el kora mesaul el ngar er a rubak el kora mesa, tia kid el kora historical, tia kid el kora background, tia kid el kora budget. Ng ngar er ngii sel ta er a tekoi el kede mle touch er ngii slightly, sel mlo merek e di, a temed a kora di mera el mo, me soak el bai di nguu. Tia el tekoi er kid a rechad er a Belau, especially sel debo er aika el ureor. E a lsekum ng ngar er ngii a ureor el tosiik er a rechad el mo er sel ureor, te blechoel di ngalek el redil a soiseb el mei aika el ureor. Ngalek el redil a soiseb el mei aika el ngerachel, supervisory me a el mo manage aika el medal a ureor er a government. Sel me a kultuk er a government, sel government. Me sei kid a kora mechas a rengud er ngii el uasei, ng kora soak a di kora uasei, tia el Belau, ngera me uaisei, a resechal te ngar er ker e a rengalek el redil a mla ngukokl el mla mei aika el. Kom mla er a meeting er a bai er a Ngerchelong el mesaod er a Ngirbelau. Hale di debo er a record. A re ambassador er kid el rokui a ngar er ngii a tedei el redil. Ngar er ngii a Taiwan, UN, me a Europe. Ia, oungerachel er tir a Minister of State. Ia, oungerachel er tir a Minister er tir. A debo er a ministry, e te tedei. Ngar er ngii a baklai, ngar er ngii a tina, e a tir teru. Teru. Me aika a debo er a court. A debo er a rechad er a llach. E ak mo dmu er a Ngiraked er a mo ngerang er a kuk tingam el odam e ak mo mesaod er ngii. El a tirke el medechel el chad er a llach el doltirakl er a tekingir a Carlos a mla merael, a Kaleb a mla merael, a Siansong a mla mo, ng di kmedung mo mesaik el chad er a llach. E di medechel a Yuki. Me a Oldiais a mla mo judge. Me a Ruchur. Me a Ruchur a mla mo sel a di ngike el kot el kekerei el chad er a llach, el chad er a Belau, a Siegfried Nakamura. E tia di rokui. A rechad er a llach el ngar er a Belau er chelecha el taem a majority er tir a redil. Me a just me a majority. Tirke el mera el mei el mla graduate er a skuul, tirke el mla ngar er a di. Te di redil. Me a remla graduate er a hospital er a Taiwan me a di redil. Me a rengar er a Cuba, me te oumesingd er tir a di redil. Me a ochellek a kmo er a uasei a dal e kemiu a di mlo attend. Kemiu a kuk di kilmeklimiu e mo attend a skuul. Ng di a redil a mlo mo complete a skuul, ng di. Ng mo er a tekoi el kebringel er ngii, ngak a mechas a renguk er ngii el ng, sel kot el ungil el example er a rechad er a Belau el rokir, tia el Olympic er a Belau. Tirke el sel champion el spirit er a rechad er a Belau er a tekoi er a yakiu a ulebedobed el mo er ngii er sel kot. Te bai redil a ngilai a medal. Ng diak kudengei, ngera me a redil er a Belau, e Ngirmang a kmal sobekang e a rebuik er a Belau a kmal diak. Se a uchul me ng mla er ngii a conference er a elii e ka dimlak omei. Ng mla kisakau a maruo, me ng kirel olterau el mesuel, dirrek el mera el uldesual. Ngak a dirrek el kumes er ngii, dirrek el kmal mo mechas a renguk. Te di ngelekek, e tirke el redil a dis, e a resechal a uleokel. Rang interesting. Di ngar er ngii a skuul el kmal, ngak a kmal mechas a renguk er ngii me ak di melekoi tirka el ngelekek me tia ngera me ng uaisei. E diak di ngelekek, a kumes er a ultois el chad e ng uaisei. A redil a kmal me mochang a sechal a kmal. Ng uaisei el eng. A spoil a rengeleked, a redil a spoil a rengeleked. Ng diak, a kumes er sel, a kumes a kot el mle, ta er a kmal mlo effective a movement er ngii a Senator Rubai me a Senator Skebang. Er chelechang a bo er a Ngcheangel e ng ngar er ngii a redil legislator, bo er a Ngerchelong, bo er a Ngiwal me a ika el rokui a di mla mo er ngii a redil. E mla ourais el mo vice speaker, me a re speaker. Me a re mla mo governor. Me ng kora chimo er a subject el kired el kora omeklatk er a rebuik er a Belau el bo lebeduch a rengmiu. E hal, ngera a problem, ngera a tirke el kuk problem er kid a. Ng diak, ng diak a. Kemiu sel kora sel mnguu a omko, tirke el admit el uase tia me a kirel mo. Ng diak le timang, ng di a competition er a ngar er a mong. Sel debo ng sechal me a redil me kede melilt er a kot el ungil. E a sel debo tir di redil e diak a sechal me kede di melilt er a ta er tir a delongelir. Ng diak, kemam e Mister Wiltel, meluchel a dui el rubak. A kmal oumerang er a siukang er a Belau el uase a redil a ngar er a blai, a sechal a ngar er a buai. Ia, tirka kid a tekiu a rechad er a ngii er a Belau. O, me ng kirel uaisei, me ng kirel el remuul a ngercheled. A kumdasu a point a ua tia kid. A resechal a mla chemoit a ngercheled. Ka di mo mes er tirka el rubak er aika el hamlet me a tia. Te di mesuk a retirement, tirka di ngar er a kafisi a mesaod e a belurir a mla chemoit. Ng diak, ng diak. Rubak er a Ngebuked. Ng ngera, ng kom mle meeting a rubak er a Ngebuked, mesaod a tekoi er a Ngebuked. Ng ngera. Ng diak, aki mla transfer authority el mo er a government er a. Oh, okay. Ng di interesting subject. Ng dirrek el mla change a situation le a redil er a mong a mera el mle ua lorrenges er a sechal er a blai, household, le ng tir a income el mei. E ng a redil a mla mo er a redil. Te mla mo independent to a certain extent. Tia a kulungelak er tirka, te ngar er a skuul er a Guam, a ta er a uido er a melekoi el uase tir a mla mla metemall. Alii, tia early 1957 el tolekoi, le ng uase, te ngar er a Jefferson High School e ng uase, a ngar er a mong, e a redil a mo last el omengur, e mengader e mo melib a blatong. Kid a di omengur e merael. E diak, ikel dolekoi a kirir el orrenges. E le a se ki ngar er a skuul, e te mo duubech a lekong women's lib, ngar er a ngklel me a redil ngar er a Belau a dechor e telkor er a babier er ngii, e ka mechesengong, e ngii a mla se mo a chesimer a mla. Se dimlak el uaisei, te mlo uaisei me ng ka se tirka kid a dirrek el di chelebangel er tirkang e te mo tirka, e tia kid el mera el mera. Ng di sel mengachimer, sel mengachimer el mle excel a redil er a Belau. E te di mirrael el mei el doltirakl er a, ia kid el statistics er a rechad el apply er a ureor me er a omerredel. E te betok el oumesingd el di qualify. Ng diak a mei el kid, Idung, el uase tia kid a kmal, ta er a kmal klou el subject, mo subject er a next, actually, dirrek el dosisbei a budget. Sel tekoi er a budget er a ureor er a redil me a budget er a blai me a budget er a beluu. Oh, I see. Budget er ikal a kmal kired el tia uldesual. Saul e, Mister Oludong. Kmal soak e campaign, kired el tia el soak el offer er tirke el tekoi. A ko sel lsekum ng ngar er ngii a state government el sorir el ousbech a help el kirel omeruul budget, e ng sebechek el help er tir. Ak di ask el uasei, bo lsebechir el provide er a way er ngak el mo sel lengar er ngii. I see. Ng kuk transportation. Ng dirk sebechek el omekall e ng di, it's gonna cost some money to do. E tia el kulekoi er ngii a volunteer el help er tir. Ng di kmal omdasu el uasei, bo domes el kirel a solution. Kmal mesaul a Mister Wilter, ak kmal mereng a sulem er tirka. E sei kid a offer er ngka el rubak el provide er sel ta er a options er kemiu el sebechel a bek el state government a sebechel el mesang, e di mimokl e mla offer himself el mo help er a ikal state government. E kmal mereng a sulem, e dirrek el mereng a sulel a Mister Uludong, me kau e bo er a Idung. Kom saul tia el program er kid. E tokuni e kemiu viewers, ak kmal mereng a suliu el kmo sel dmak er chelecha el ngii a kuk program er a Kausisechakl, me aki mo, me aki mluut el mei. Kmal mesaul.